Balikan hambai sin takung media no jengoro TWF chorilam ni bwma bodol ro jeng tini kokchap nani nangkha kaisa ekdom important no chini 24 tariko kaisa chini ekdom kotor gathering tongo jotto TWF not only chorilam ni simia tamke jeng tini chorilam ni ngai ne jengoro kokchap nani nangkha tangi chini liago jora kisisa ni bagai just khana salcha se tongsiwo jeng 24 tariko jeng jotto chini mani kokno tuine jeng protest khainani nango aboni bagai jeng a protest to thanani bagai chini man thai simia jeng chini osthayiwo sing orni existence ngangke chini oshini mungno shegi nanani chini thani chini odikano shegi nani kebni abo odikar kare kebni thaniwo abo shegi nani manani amo hemoton kare aboni bagai chini mani kok chini je kok thai jeng tambai porinai tambai seinai abo chini personal ni byapar abono kubon dofani borok khaine abono just khaimanya tangi hinke omo chini sirisitin simini sang agini simi chini mungno sing mother tongue chung kebuni oro chini Tripura wo nugui manna joto tribe ni no tongo chung kebuni against ya na chung Bengalis against ya na chung Muslim ni against ya na chung neither we are against of any tribe or any languages aboni bagai chungbo khorang sanani musungo je chini omona katang injustice khlai chini okok borokno sing sanani chung tam language bai sing use khainai tamo bai sing seinai it depends on us aboni bagai omo chini thanchini odikana shengnani kemni ubokerai aboni bagai chung o protest no tuine sing rajbhavan buskang sing thangnai 24 to khana salsa sinya go jora tong aboni bagai sing tini kokchapnani nangkha chung TWF chorilamni bwma rok aboni bagai ang koina ni musungo o chorilamni jotto bwma rok no sudu chini o ang khoroksa TWF mo thani ngiya jotto ni ngi no sini dofani sengkrak jak ngi nai ang jotto no koina musungo or chini protest to jotto no manju phaina ni bagai tangin ke okok thai nang tini nini sthai wo tongoi se nini jaga wo tongoi se nini kok bai nang kok saimaya nini kok bai nang kok seinani nang jora raja ya hangkang ke nang nin thinango nang tam hani nini future no nang ubokhlai mannai abon bagai phaidi sabrok phaimanjak phaikya hambai tini or phaimanjak phaikya chini o chorilamni TWF ni working president ngai kam khai tongnai chini bukhok madam samoli deborma te bonokari bor district ni president madam shopna tongo member tongo chini madam samoli te block ni president secretary kobita gatai ayang secretary oro tongo khoraktam tongbayo ayang uplugo madam opornasong borok jotono chungtini kokchap mo executive egothai block ni executive ngaine or tini kokchap ma panda khlai jok jalo officer anlon de roman street ni khlai na also lamsin khanya na ka depo he whole Tripura ni joto TWF bwma bodol o protest no khlai nai roman street man khanya salai taw ko se kono na haja ya apna jotin maya ka tam rok noni man khai ba noni chobata muk do laso amok khana jeng chini man thai okok no sini omos sanani jeng chobana sing bathagya omo je sing tini choba khlanya thangai tong 24 to abo mana na abo kuno ko gya tamkhe chung joto din jesek din jeng chini man thai no thik babe time obo jora mote jeng maya chin choba omoni se blara tebo potor choba o sing baklai nai abo sing joto no tayar tomo asakno hambai di party no nahari te phani democracy ni jaga democracy dofa ni jaga dofa chini man thai soktai abo chini abo jani bebak jaga no jani miliri ton khanke abo naithogo kubu gothogo phaidi jeng jotto palbakso sin dofani ma phasong te chini jotto ang bwma rok no koyo kuno obono ta nasikdi yang colors no ta nasikdi chini kok thai chini sthai no jeng krak narangnani bagai phaidi ang joto no koyo chorilam TWF ni bwma bodol ni ngai joto no phaidi o 24 to jeng protest khaitani wo chungno manchu phainani bagai ang norok no koyo